Khulumkha takuk tei buhurono. Ani bungmo bibut jamatia ang Bijondra Monoparani. Poilano ang koktiaparna hambai marogo. Tumani hike kona begena nugyano phunungmani siyano siromani bangi. Hike tabok Tripura raijyo belai ke NRC nangmani ungtongkha. Tamoni hike jung Tripura sangisi Tripura hani bwsang dongisi masiya manungya sato pitok richo kaso kusui kawi matongo nokhu kurui masiya manungya ke seleng chawi matongo aboni bangai belai ke jung NRC nango. Jung NRC no teiwi samung khlaiya ke chini borok dofa teibo tolao kwlwng thwngnaiha NRC tabuk belai ke Tripura raijyo nango. NRC no chalo khai BDC no kifilai roham haike jung Tripura so hamkhlai masinai aboni bangai belai ke Tripura raijyo NRC nango. Hingke tabok TPF Supreme Court ro case file khlaikha. Hingke NRC chalo khai wngmani agogui tongo tei kebo taki bungdi bono kebo jora tata sudi bono bai belai ni kaham kubui kokno nahargui thango. Kwbangma chwng political nogui 60-70 bosor thwngui phaika khoroksa hatei dophani bagui samung tangnai kwrui. Aboni bagui TPFC kubui lama TPF no sinidi TPFC kubui.